Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg kev tshwm sim yuav muab los tham rau peb tau mloog ua ke saum no. Zaj no kuj yog nyuam qhuav tshwm sim tau tsis ntev no xwb. Kuj tshwm sim nyob rau yav ciam teb Xiav Khuam puab rau ciam teb Npaus Lis Kham Xais, nyob rau lub zos Phoo Xais nyob sab Lav Xaus. Ces kuj txawm muaj ib khub niam txiv, muaj ob tug me nyuam. Tab sis tus txiv lub npe hu ua Nyiaj Tsawb, ho tus tub lub npe hu ua Leej, ho nkawd tus ntxhais lub npe hu ua Paj Huab no. Ces Nyiaj Tsawb kuj tau hais rau Nyiaj Tsawb poj niam hais tias, ntu no peb kuj tsis ua dab tsi lawm, ces kuv yuav coj me tub los yog me ntxhais nej tuaj mus saib cov kwv tij nyob rau lub zos Naj Toob li ib ob hmos peb mam li los. Lub zos Naj Toob no kuj yog nyob rau yav Moos Moj xwb. Ces thaum hais li no rau tus poj niam ces poj niam kuj tau teb rau Nyiaj Tsawb hais tias, neb yuav pais ces coj me tub neb pais xwb, kuv thiab Paj Huab wb mam li nyob pub qaib pub npua, rau qhov yog tias peb pais tag nrho ces ntshe yuav tsis muaj neeg tuaj pub qaib pub npua. Ces thaum Nyiaj Tsawb poj niam hais li no rau Nyiaj Tsawb, ces Nyiaj Tsawb kuj tsis hais li cas thiab. Ces nkawd sib tham li ntawd tag ces tag kis sawv ntxov ces nkawd kuj tau noj tshais tag nkawd kuj tau tuaj mus lawm. Ces thaum tuaj txog rau cov kwv tij no ces lawv kuj tau sib sib tham. Ces Nyiaj Tsawb thiaj nug hais tias, tau ib ntus no nej puas mus zov nploos li lawm? Tau ntev ntev no tsis tau noj nqaij nploos li, nqhis nqaij nploos kawg li. Ces muaj ib tug kwv tij, nws kuj tau teb Nyiaj Tsawb hais tias, ntu no peb twb tsis mus zov nploos lawm, ntu no tseem yog maj maj ua hauj lwm tej li. Ntu no tsis tau khoom pais zov li lawm, txawm ua tej qoob tej loo no ces tsis tau khoom pais zov li. Ces Nyiaj Tsawb kuj tau hais rau cov kwv tij ntawd hais tias, tuaj txog lawm ces nqhis nqhis nqaij nploos li ces peb kuj mus zov nploos li ib hmos tej peb mam li rov qab los. Ces kuj tau teb rau Nyiaj Tsawb hais tias, tau ob peb hnub no tsis tau khoom kiag li, cia li ib ob hnub tej ua hauj lwm tej tiav kom tag tso, kom tsis muaj dab tsi maj peb mam li pais li ib ob hmos los yeej tau. Ces thaum cov kwv tij no hais li no rau Nyiaj Tsawb, kuj tau hais rau cov kwv tij ntawd hais tias, ua li ntawd mas yog tias neb tsis tau khoom ces neb kav tsij ua hauj lwm es kuv pais li ib hmos tej kuv mam li rov qab los es peb mam li rov qab pais dua. Ces thaum lawv sib sib tham li ntawd tag ces lawv kuj xav hais tias zoo li txhua txhua niaj txhua zaus lawv yeej kheev kheev pais ib leeg lawm thiab. Ces lawv kuj tsis nco qab xav tias yuav muaj dab tsi li, tab sis ntshe yeej muaj dab tsi ua siab lawm thiab. Ces thaum lawv sib sib tham li ntawd tag ces thaj tsam ntawd twb yog 4 moos twb yog txog 5 moos tsaus ntuj lawm. Ces Nyiaj Tsawb kuj tau hais rau Nyiaj Tsawb tus tub Leej hais tias, me tub es koj nrog cov kwv tij no nyob es txiv pais zov nploos li ib hmos tej txiv mam li los. Ces tus tub kuj nrog cov kwv tij nyob, ho Nyiaj Tsawb ces Nyiaj Tsawb kuj tau nqa phom los yog nqa ub tej kuj tau tuaj mus zov nploos lawm. Ces ua cas ib hmos kaj ntug twb thaj tsam li 10 moos tej los tsis pom Nyiaj Tsawb los tsev li. Ces cov kwv tij kuj tau tuaj nug tub Leej hais tias, ua li ntawd puas tau pom koj txiv los, koj txiv ho puas tua laib nploos tej li thiab? Ces tus tub kuj tau teb rau cov kwv tij ntawd hais tias, ib hmos tav ntuj no yeej tsis tau pom kuv txiv los li. Li ntawd ces cov kwv tij kuj tseem xav hais tias ntshe pais zov ntsib nploos los yog txawm pais tua nas tua noog lawm xwb ces tsis tau los xwb. Hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj los yeej tsis pom Nyiaj Tsawb los tsev li. Ces cov kwv tij lawv thiaj li tau sib sab laj hais tias ua cas twb tau ib hmos ib hnub no lawm ho tsis pom Nyiaj Tsawb los tsev li, yog muaj xwm txheej dab tsi rau Nyiaj Tsawb lawm. Yog li ntawd cov kwv tij thiaj li nyuaj siab ces lawv thiaj li hais tias, yog li ntawd tag kis sawv ntxov kav tsij coj li ob peb leeg tub hluas nrog Tub Leej pais nrhiav Nyiaj Tsawb uas yog Tub Leej txiv. Yog li ntawd lawv sib tham tag li ntawd xwb ces tag kis sawv ntxov lawv kuj cuab tib ntxo pais nrhiav. Tab sis lawv nrhiav nrhiav ib hnub los yeej tsis pom li. Lawv kuj tau rov qab los qhia rau cov kwv tij nyob rau lub zos hauv. Ces thaum no ces cov kwv tij thiaj li mam nyuaj siab lauj. Muaj ib tug kwv tij muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 xyoo ntawd tau hais rau lawv hais tias, kuv hnov hais tias muaj lub zos tom ntej tod muaj ib tug poj saub txawj txawj saib xyab tas zog, cia kuv mam li nqa xyab pais rau nws saib saib zoo li cas. Ces thaum hais li no tag ces tus kwv tij no kuj tau nqa xyab pais saib tom tus poj saub tod rau poj saub. Ces poj saub kuj tau saib saib tag, poj saub thiaj hais rau lawv hais tias, nej tus kwv tij no mus nyob rau ib lub roob uas muaj ib lub qhov tsua, tag kis xwb nej mus nrhiav ces yuav tsum pom xwb. Ces thaum hais li no rau tus kwv tij tag ces tus kwv tij kuj tau rov qab los mus qhia cov kwv tij nyob rau hauv hais tias poj saub hais li ntawd. Ces hnub ntawd ces lawv kuj tsis mus coob lawm, Tub Leej thiab ib tug kwv tij pais nrhiav lawm xwb. Ces tus kwv tij ntawd kuj paub hais tias lub roob uas muaj ib lub qhov tsua ntawd ces tus kwv tij ntawd yeej kheev kheev pais zov lawm thiab. Ces Tub Leej nkawd kuj tau tuaj mus nrhiav. Ces ua cas thaum tuaj mus txog rau lub roob uas tus niam poj saub ntawd hais los yog lub qhov tsua uas tus kwv tij ntawd tau tuaj mus zov thiab, ua cas nkawd ntsia mus rau pem ib sab qhov tsua, ces txawm pom phom ib los yog pom zoo li tseem pw rau hauv lub ub. Ces kuj hais rau Tub Leej ntawd hais tias, ub, zoo li muaj neeg pw pem, wb mus saib pem ho puas yog koj txiv os. Ces thaum hais li ntawd rau Tub Leej ces nkawd kuj tau pais thaj tsam li ob dag ntawd, cas twb hnov tsw tsw lwj lawm. Ces tus kwv tij no kuj tau xav mus ze ze saib na has ua cas yog Nyiaj Tsawb tiag. Ces ntsej muag tej twb o tag lawm, qhov muag tej ces zoo li twb yuav tawm lawm. Ces thaum tus kwv tij no paub li no ces thiaj li hais rau Tub Leej hais tias yog koj txiv kawg. Ces thaum zoo li ntawd Tub Leej kuj tau ntshai thiab ho quaj thiab. Tus kwv tij ntawd thiaj li tau hais rau Tub Leej hais tias, wb ob leeg xwb tej zaum ntshe wb yuav kwv tsis tau koj txiv pais tsev, es cia wb rov qab mus hu cov neeg nyob tim zos tid tuaj nrog wb kwv mas thiaj li tau. Ces thaum hais li ntawd tag, ces nkawd kuj tau rov qab los mus hu rau cov kwv tij uas nyob tim zos tid hais tias nrhiav pom lawm tab sis twb tag sim neej lawm, es kom ib co tub hluas tuaj mus nrog kwv lawm xwb. Ces thaum hais li no tag ces lawv kuj tau muaj ib co txiv neej laus tuaj mus thiab cov tub hluas. Txog ces cov tub hluas uas siab me ces yeej tsis kam mus ze li. Ces cov kwv tij ntawd kuj tau mus muab lub ub ntawd qhwv tag, ces cov tub hluas mam li kam mus ze xwb. Tab txawm yog Tub Leej txiv kiag los Tub Leej twb txawm ntshai twb tsis kam mus ze. Ces lawv kuj tau kwv coj los mus ua dab ua qhua nram zos. Kwv coj los txog tsev ces kuj tau hu xov tooj rau Nyiaj Tsawb poj niam los yog Nyiaj Tsawb tus ntxhais muab ua dab ua qhua ntawm cov kwv tij lawm xwb. Ces lawv kuj tau muab ua dab ua qhua ntawm cov kwv tij li ib hmo ntawd tag kis xwb ces lawv twb coj mus zais lawm. Nyiaj Tsawb poj niam me nyuam ces yeej quaj kawg nkaus li. Cov kwv tij nyob rau lub zos Naj Toob ces lawv yeej tsis paub hais tias yog vim dab tsi li. Qhov ib ces ntshe yog muaj dab los mooj lawm xwb, ho qhov ob ces yog roj ntsha khiav tsis zoo es thiaj li tau tag sim neej li ntawd xwb. Yeej kheev kheev hnov cov laus tham tham hais tias nploos no yeej muaj tswv yeej muaj dab yug ib yam yug qaib yug npua thiab. Ces zaj neej neeg no kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb. Ces cov kwv tij Hmoob uas nyiam nyiam pais yos hav zoov, kom xyuam xim thiab ho mus muaj khub thiab. Tej thaum zoo li no los sib pab sib qhia. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej ib tsoom mloog, thiab cia siab tias nej ib tsoom mloog thaum nej mloog tag lawm nej yuav ntsib txoj kev lom zem noj qab nyob zoo xwb. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj. Kuv thov ua tsaug ntau.